bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga, selung liap lo sianin nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Tun le zua lai zom cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, selung liap kei ni. Sianawmsa Zogam tua ngong tung pa ding hai banga khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga, selung liap lo sianin nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zogam galkap kiciamna. Kei Zogam galkap ka kiciamna. Zogam galkap ka kiciamna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Tupa mah bang patsa Zomi galkapte sul nung zui-in sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam tua lenna gam nun bang nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga, selung liap lo sianin nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga, selung liap lo sianin nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Ok. Hello, hello. Zomite i dam hiam aw? Zomite khatvei, kal khat khit kal khat a kimu kik dingin ah i Topa in ah eite thupha hong pia in. Tuni-in ah Zogam sungah Zomite i gam le i minam a dingin ah i kalsuanna ZPCC, ZRA EC nasepna, Zogam kallak kivaipuak zia, Zogam Charter siksana tuni-a Malaysia Kuala Lumpur ah Zomi makai khempeuh, biakna makai khempeuh kikaikhawm in ah 2019 a i i khawmpi thukimnate tuni-in ah a taksuah nading le a lawhcin nadingin kalsuan kik i hih manin, a thakin ah tuni-in ah khatvei i Topa hoihna hi taleh, mipi khempeuh in tuni-in ah i hanciamna hi taleh, tuni-in ah i maban khempeuh Pasian tungah lungdam a koko hi a ngei. Lawhcinna tampi tak om ding ahih manin ah tuni-in ah i lawhcin nading, i pulak ding thute ngaklah huai mahmah, ngaklah huai mahmah ahih manin tuni-in ah i pulak ding thu le thu tuamtuam, Zogam sungah thupiang lapiang tuamtuam ahi zongin, tu laitaka ZPCC, ZRA East in nasepnate ahi zongin, bek tham loin ah tu laitakin ah ZPCC department sungah health department-te, Zomi numei nasem kipawlnate i khualzinna ahi zongin, tu laitakin ah i update ding le i zaksak ding, i gen ding thu tampi tak om ahih manin ah ngaklah lo takin ah tuni-in ah hanciam dih hang. A masa penin kal khat khit kal khat hong kimusak in, ZPCC live hong kimusak in ah hih lai munah leitung bup ah a om Zomite a neu pan a lian pen dongin Topan thupha hong pia in, tuni-in ah hih lai munah i neih zel ahi kal simin ah ni li ni, ni nga ni hih lai munah fundraising ahi zongin, Lucky Star One ahi zongin, tuni-in ah ZNV member khop ahi zongin ah, tu laitakin member a lut nuamte ahi zongin, gam le minam a dinga nasem nuamte i hi zongin, tuni-in ah i nasepnate khatvei a thakin ah a kipulak hi hang. A masa in comment ahi zongin, share ahi zongin, like hi taleh, star hi taleh, hong piaksak a, a sepsak khempeuh tungah Topan a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Nuam hi. Topan hun hoih hun phate hong ngahsak in, tu laitakin ah USA gam sungah, tu laitakin ah Pasian nasem sungah, Zomi sungah tu laitakin Tulsa ah Pasian in hong zatsak mahmah hi. Tu laitakin ah Pastor Lenga i cih zong tu laitakin ah i it i ngaih mahmah ahi phial zongin ah Pasian in ama deihna, ama ciangtanna om bangin ah leitung hong nusiatsan hi cih zong tu laitak Tulsa sungah i dahpihna le Zomi sungah i phawk mahmah sia khat ahih banah thungetna tawh a dahkapte i phawk ding hi. Florida State sungah tu laitakin ah a ithuai mahmah naupangno khat in hong nusiatna zong tuni-in ah ZPCC media-te, media department-te tungtawn panin kizasawn in ah hih lai mun panin ah i dahpih mahmah a ithuai naupangte, pilna siamna a sin ding naupangte hong nusiatna hangin ah a innkuante tungah zong thungetna tawh phawk dih hang. Hih panin ah thupiang lapiang tampi om ding hi. Zogam sung hi taleh leitung bup mun tuam gam tuamah Zomite kithehthangna leitang mun tuamtuamah om mah taleh tu laitakin ah tuate khempeuh i gen zo kei ding a, i gen theih khak sunsun khat le nih a gen pak hi hang cih pen a kihanthawn hi hang. Nuam a ngei, nuam a ngei. Tuni i pulak ding thu tampi tak om ahih manin ZPCC live na share-sak unla, 100, 200 a cin masiah tuni a i pulak ding thu nam sagih om ahih manin ah ZPCC ZRA East i nasepna le tu laitakin ah Zogam sungah a thupiang khempeuh zong pulak nuam i hih manin, tu laitakin Zogam sungah bang thu piang, i kim i pam ah namdangte in ah Zogam sung khua tuamtuam ah bang na sem cihte zong pulak nuam i hih manin, i kim i pam ah i Facebook tungtawn ah ahi zongin, i gam le i minam a vei nai lote in ah tuni a i minam makaite nasepna, ZPCC, ZRA East i nasepnate a theih nading, gam le minam a vei nading, tu-in a vei pah kei zongin a theih nading, a tel nadingin ah tuni-in ah share hi taleh, comment hi taleh na piaksak unla, na Facebook-te ah, na group-te ahi zongin ah na hawmsak tangtang un cih pen a thakin ah kihanthawn nuam hi hang. Topan thupha hong pia hen. Pasian thupha tawh i gam le i minam a vei, neih man le neih val lam val ahi lo, tuni-in ah ZNV khop member hong lut khempeuh hi taleh, hong lut hong kibehlap khempeuh tungah nakpi takin lungdamna Topa tungah le note tungah hong kiko masa hi. Note piakkhiatna, khasima na piakna hi taleh, member na lutna hi taleh, na neih man hi peuhmah lo-in ah, na gam na lei na kep nop man, na mipih na sapihte na it na vei luat manin ah tuni-in ah i gam i lei a ding na panna hangin, tuni-in ah ZPCC ZRA East in tuni-in ah Zogam sungah a nasepte kikhangkhan semsem hi cih pen a thakin ah kihanthawn hang. I Lucky Star One a lei nai lote in ah na leisak unla, i Lucky Star One pen tuni-in ah mal 1000 hi-in ah, tua mal 1000 a kilei zawh ciangin ah hawmkhia dih hang. kihong thei pan ding hi. Tua ahih manin mun tuam gam tuam ah a om khempeuh in ah hih i live tung pan ahi zongin ah, i page tung pan ahi zongin ah kilei thei tawntung ding ahih manin na leisak tangtang un. A lei a tha a piak khempeuh gam le minam a it na hihna uh Topa in ah a zah tampi nong thuk ding ahih manin tha na san un, tha hong pia un cih pen a kihanthawn hi hang. Lungdam. Tu-in ah i gen zel mah bangin ah a masa pen in ah tu laitakin ah leitungah gal thu sa thu tampi tak om. Gal buaina tu laitakin ah den ciang zong Iran thu ahi zongin, den ciang Zogam sungah CNA te nasepna ahi zongin, tu laitakin ah gen ding tampi om ding ahih manin den ciang a banbanin kigen ding hi. Tu laitakin ah Zomite in i buaipih ahih leh tu laitakin ah Zomite in ah Zomite thuneihna, Zogam, Zomi State cih tunin i lunggulhna kum sawtpi pai khin mah taleh tunin ah Zomite in ah federal ki-ukna i ngah zawh nading le Zomite in i lunggulhna bangin Zogam ah, Zogam leitangah Zomite zing vaihawmnate, lunggulhnate a tangtun nadingin ah ZPCC, ZRA EC, Department 14, zum 14 kipawlkhawm in ah a nasepnate zong pulak ding hi hang. Tu laitakin a masa pen in ah i zumpi Pasian thupha tawh Rangoon Zangkung khuapi ah ZPCC EC zumpi pen, federal zumpi pen kihong khin ta hi. A sawt loin Kawlpi ahi zongin, Tedim ahi zongin ah, Tonzang Cikha ahi zongin ah, Zogam khuapite ah i mun kikek toto ding ahih manin kuamah lungneu loin ah hanciam ding hi hang. Na piakkhiatna tungtawnin ah tuni-in ah i makaite nasepna hong tangzai semsem ding ahih manin, namdangte in ah tuni-in ZPCC ahi zongin, ZRA EC ahi zongin, namdangte in ah lampi hong khaksakin a thanem theih nading a gen zongin ah Pasian in ah hong panpih in tuni-in ah i kalsuannate lawhcing ahihnate a pulak toto hi hang. Pasian thupha tawh tuni-in i makaite zong cidam in ah i theihnop, mipi in i zaknop, i lunggulh, i gam sungah bang ciang hiam, tu laitak i dinmun Zomite lungbuaina bang ciang hiam, 2021 in ah gam sung hong buai ciangin ah NLD le SAC hong buai ciangin ah mipite paisawn nading, kalsuan sawn nading kithei lo in ah kibuai khengkhung mah taleh kum 5, kum 6 sungah lam tuamtuam, thautawi tuamtuam hong om in, Kawl kumpi Min Aung Hlaing ciang dong that ding, la ding, gam khek ding cih bang lungtang i neihnate zong tu-in ah kum 5, kum 6 sung hong cing ta ahih manin, tuni-in ah tuate en khawm to in, a hun beisate ngaihsun khawm to in ah ZPCC in ah, ZRA EC in Zogam Charter siksan a, i gam i lei a dinga kalsuannate en khawm to in ah, thuthak lathak hi taleh, makaite nasepna hi taleh, panpih toto in ah hanciam toto ding hi hang cih pen tuni-in ah kihanthawn hi hang. Lungdam. A masa pen in ah kong gen ding in ah tu laitakin ah Zogam sungah ZPCC EC taleh Department 14 zum nasem khempeuh in ah Zogam sungah khualzinna nei in ah, tua khualzinna sungah a masa pen in ah gam sungah khua tuamtuam ah a kigenpi pen ahih leh khuanu khuapate kiangah a kigen thu in singkung phuk nawn loh nading, Zogam sungah beng cihte a bei nading, Zogam sungah i singkung lopate phukin khamtheih guihtheihte cingin i gam i khua i tui ah tua bangin i hih leh Zomite in ah siatna lam nga ding ahih manin, hihte a om nawn loh nadingin ah tuni-in ah ZPCC, ZRA EC i department zum 14te in ah khua tuamtuam ah khualzinna nei in kikupna le thupiakna, thuhilhna zong kinei khawm hi. Pitek putek naupangte tungah hi taleh theih ding thu kihilh in, hihte khempeuh ah ZPCC, ZRA EC taleh, Women, Zomi numei nasem kipawlna pan ahi zongin, Health Department, ZPCC Health Department pan ahi zongin, Zogam Administration, Zogam ZVC, Zogam Vaihawm Pawl in zong, Media Department ahi zongin, zum nasem khempeuh in ah tuni-in ah khualzinna kipawlkhawm in ah nei in ah, gam sungah a kisam, tualsung ki-ukna, khuakhat sungah buaina cihte bang dan a thu piang, bangci bangin ah hih thupiang lapiangte dai in ah kilemna om ding, khua tuamtuam ah singkung lopa kiphukin khamtheih guihtheihte kicinnate a bei nadingin ah tuni-in ah Zogam sungah ZPCC Department 14te khualzinna nei in mailamah hihte hong a bei nading le tua sangin ah hong kiamzawh nadingin ah thuhilhna kinei in ah, mailamah hih sangin ah hong tamzaw ka le Zogam Charter tungtawna bylaw le thukhun om bangin ah Zogam sungah mun kila ding hi cih pen tuni in ah ZPCC Zoom nasemte i Zoom makaite hi ta leh, EC te hi ta leh kipawlna panin ah a vaikhak thu hi. Tua ahih manin i gam sungah singkung lopate om, a etlawm singkung lopate phuh lehang i gam i khua i tuite ah i tuidawn i tuinekte hong bei ding a, i gam hong tul ding, hong lungzuanhuai ding, khamtheih guihtheihte in ah i Zogam hong luah ding, singkung lopa taksingte bei ding ahih manin hihte khempeuh tuni in ah ZPCC, ZRA EC in ah tuni in ah a beisa kal a kipanin ah action la in ah Zogam khua tuamtuam ah nasep kipan hi cih pen tuni in ah Zogam sung hi ta leh leitung bup a om minam a vei, minam veidan a telcian lo, minam sungah bangci bangin ah na kisem hiam cih a theician lote a dingin ah tuni in ah official in ah makaite tung panin ah i zak thute khempeuh hong kigen sawn hi cih pen a kigen sawn hi hang. Zogam sungah khamtheih guihtheihte a kicinnate a bei nadingin ah thu kihilh a, na kisem, singkung lopa taksingte singkungte a kimawk phuk nawn loh nadingin ah i kepsiam nadingin ah zong thuhilhna kinei ta hi cih pen thu masa le i lungdam mahmahna thu tuni in ah Zogam sungah i Zogam makaite in ah, i Zomi makaite in ah nasep a kipatna thu a gen hi hang. Topa in ah hih khualzinnate lawhcinna hong pia in, khua tuamtuam ah khuanu khuapate in zong tha ngah in lawp mahmah hi. Hihte khempeuh a bei nading le i gam i lei a nosuah nadingin ah hih ZPCC, ZRA EC Department 14te i khualzinna pen tuni in ah lawhcinna le man ah i muhnate tungtawn in ah tuni in ah a thak in ah zpcc.net, ZPCC website ah ahi zongin, ZPCC page ah ahi zongin ah hih khualzinna lawhcinnate pen kimu thei ding hi. Hih panin ah ken a thu a olzaw deuh in ah mipi theih dingin ah hong gen ka hih manin a thei nai lote, a za nai lote zak theih dingin ah hong gen ing. Topa in ah Zogam hong nosuahsak nadingin ah i makaite in ah mun kila pan kila hi cih pen tuni in i theih ding hi. Hih sangin ah 2027 ah, 2026 a khualzinnate 2027 ah hong bei nading, hong kiam nadingin ah tuni in ah i Zogam Charter tungtawn in ah thuhilhna le thupiaknate i Zogam sungah kinei hi cih pen tuni in ah i makaipite tung panin ah thu kiza hi. I lungdam hi. Tua bek tham lo in ah nihna ah tu laitakin ah Zogam sungah 2021 panin ah Zomite hong sutuah in ah, Zomite hong nawngkaisak in ah, a biakna sumte uh zangin Zomite CDF ci-a CNA in ah minvawh tuamtuam nei in ah Zomite hong khenkham in, Zogam Charter-te hong nawngkaisak nuam ah a kipan CNA, CNF i cihcih khuakim khawnga sum va dong, khuanu khuapate va lauthawngsak, thau muh ngat i cihte in ah tuni in ah Bukphil ahi zongin, Phaltang ahi zongin, Ngente ahi zongin ah galkap dong in ah galkap a pai nuam lote pen teng 200 ta inn khat gam hi cih pen tuni in ah hih lai mun panin ah kicianin kong zaksak ahi hi. Hih bangin ah sanggam CNF te in ah Zogam sungah Zomite maban ding hong nawngkaisak, Zomite khat le khat hong suktuahna sum tampi bei a, media, Facebook hi ta leh, Facebook tungtawn a, media tungtawn a, Kawl lai tawh lai tuamtuam a, Zomite ZPCC, ZRA, EC, Kawl kumpi tawh kipawl, SAC tawh kipawl, budget ngah hi, sum ngah hi cih tuamtuamte pen tuni in ah up ding bangmah om lo hi. 2021 panin tu ciang kum 5 sungah kua hiam SAC tawh kipawl cih pen tuni in ah CNA pen thukimna letmat a nga vei bang a bawl kikna uh hi ta hi. Zomite in ah SAC tawh i kido lo hangin kilem nading i bawl kei a, non-violent, kikapna, kithahna cihte en zang masa lo in ah thu le la tawh kikalsuan a i nasep pen Pasian in hong tangtunpih hi. Tua ahih manin CNA in ah hih Zogam sung khua tuamtuam ah mi la in ah Tonzang gam ahi zongin ah CDF tuamtuam min vawh in ah SAC zung phuk ding a, min tuamtuam vawh in Zomite khua tuamtuam ah, Khuano hi ta leh, hua Zokai hi ta leh, Simlam hi ta leh, a tuamtuam ah mite gawmkhawm in min vawh in ah SAC do ding bang kingaihsun in ah ZRA EC hong dopih in ah ZRA EC pen amau i nainganzi kimawl siamna hangin ah i mipi sapi a thutel lote pen hong khemsak in ah, zu le sa tawh hong zolsak in, an nek tui dawn tawh hong zolsak in, kham theih guih theih tawh hong zolsak in, a beisa kum 5 sungah ZRA EC hong kapte pen i mipi sapite zu khamkham, kham theih guih theih khamte na hi leltak uh ahih manin, hihte pen hong khemsak pen, hong bumsak pen CNA hi cih pen tuni in ah leitung bup a om Zomi khempeuh in i theih ding kisam hi. I gam kem ding hi hang, i gam huai ding hi hang. Hihte khemsa in ah gamta nawn lo ding hi hang. Tu laitakin ah hih Tonzang kuamah ahi zongin, hih Bukphil, Phaltang, Ngente kuamah ahi zongin, galkap dingah kidongte khempeuh khawl un. Na lau uh leh tu laitakin ah ZPCC, ZRA EC phualpi ah zumpi ah pai lel un. Gal Zomi a ding na kipia nuam kei zongin ah, tua mi khut sungah na sih sangin ah, na gam na lei a dingin ah tui dawn hai khat beek na mipih na sapihte suah zaw lecin tuni in ah nang a ding met zaw ding hi teh cih pen ken hong hanthawn ing. Zogam sungah na minam galkapte in ah nang hong kembit thei ding a, na minam galkapte in nang kisapna hong huh thei ding hi. Lau a, patau a, dipkua, naupangte sangkah ding, pilna siamna a sin ding khangnote ahi zongin, nupi papite ahi zongin, tuni in ah Zogam sungah ZPCC, ZRA EC in ah tuni in ah mun a laknate i gen banah tuate amaute in hong kem ding hi. Thuneihna aana tawh thau mu ngat a, ut lopi a na dek ah thau mu ngat a, galkap ding hong sam a na painate tuni in ah kingaihsun in. Tua ahih manin sawt lo in ah na khawl a leh nang a hampha hi teh. Tua ahih manin hih CNA in ah Zogam sungah hong pattahsak CDF a tuamtuam min vua, CDF Hualngo lam ahi zongin, CDF a tuamtuam Tonzang lam ahi zongin, CDF PDA ci ahi zongin, a tuamtuamte khempeuh tuni in ah CNA i gu mate, CNA i bumna nuai-ah kiom kha ahih manin ah Zomite ki-it ding, i kipumkhat ding kim lai pen amau Zomi le Zomi hong kidosak in, Zomi le Zomi sungah Zomite Zogam Charter tungtawn a kilam ding Zogam kumpi, Zomi State ahih kei leh Zomi Federal Democracy pen i hanciamnate pen a nawngkaisak ding ei le ei amau hong zang uh ahih manin hihte pen i pilvang ding kisam hi cih pen tuni in ah a kihanthawn hi hang. CNA in ah tu laitakin ah lut nuam lote teng 200 gam ahih manin, leitung bup a om, a gamdang a omte zong meltheih neite in ah, khualam a om i meltheih i u i nau i tanaute hoihtakin ah hopih in ah, a panpih siam ding hi hang. Zogam sungah ZPCC, ZRA EC phualpi ahi zongin, Tedim ahi zongin, Tonzang Cikha ahi zongin ah galkapten nang lungmuanna hong pia ding hi, hong kem ding hi cih pen hih lai mun panin hong hanthawn ing. Lungdam. A ban gen ding zaknophuai tampi om ahih manin, tuni in ah ZPCC nasepna, ZRA EC nasepna, department 14 sunga nasepnate pen tuni in ah a banban ah a gen hi hang. I zum nasem khempeuh pen kipawlkhawm in khut kilen in ah a khualzinnate, a lawhcinna pulak hi hang. Namdangte in ah Zomite hong nuaisiah nuamin, ZPCC, ZRA EC hong nuaisiah nuamin, i kalsuannate hong puk, i lampite hong khaktansak nuam mah taleh tuni in ah Pasian in hong veve in ah nasepnate lawhcinna kingah hi. Tu a beisa hun sungin ah ZPCC Zomi numei nasemte kipawlna, Zomi Women Department-te kipawlna tungtawn in ah tuni in ah doctor, siavuan, professional siavuan tampi tak 30 kim ding in ah tuni in ah Facebook page tungah na muh mah bang un ah a beisa un ah Cikha kuam ahi zongin ah khua tuamtuam ah i mipih sapihte tungah cidamna tawh kisai ahi zongin, pumpi health check up ahi zongin, lungsim tawh kisai ahi zongin, pumpi taksa a dingah a kisam ahi zongin, i mipih sapihte i gam i lei ah khua tuamtuam ah omte khempeuh Zomi hih lai munah ZPCC Women Department-te hanciamna tawh Health Department-te kithuah in ah, zum nasemte kigawmkhawm in ah, department tuamtuamte kigawmkhawm in khualzinna kinei a, siavuan doctor siam mahmah professional-te tawh paikhawm in ah, a tawm pen mi 350 val in ah, cidam nading tawh kisai check up bawl a, zatui zaha zong tampi tak kihawmkhia hi. Gamdang a om pilna siamna a sin, doctor a sin tuamtuamte in ah tu laitakin ah, research a bawl nuamte khawng ahi zongin ah i gam i lei ah na ciah nupa, i mipi sapite tungah na siamna, ahih kei leh na kisinnate hi ta leh experience na neih nop leh i Zogam ah tuni in ah ZPCC department in ah, health department in ah na pai nading lampite hong vansak thei ding hi. Na pai nading lampite nang le nang kisik ding ci-in ah, Zogam sungah dammawh, dam lo a omte ahi zongin, lungsim dam lo ahi zongin, pumpi zawngkhal ahi zongin, mihingte, i mipi sapite kisapnate khempeuh tungah dam, a damna hi ta leh, ngaihsutna hi ta leh, kikepzia ding hi ta leh, zatui za a hawm nuam ahi zongin, siavuan siamah, doctor a zin nuam, khualzin nuamte khempeuh tuni in ah ZPCC Health Department in ah nang na pai nading vai hong vansak thei hi. A bei pen nang le nang tavuan na kisik ding a, nang le nang in ah na lamsap sik ding hi teh, ahi zongin na pai nading dammawh omna khua cihte koi ah kituah ding, mi bangzah dam lo, koici ban kituah ding cih pen tuni in ah ZPCC Health Department in ah tuni in ah nang hong vaihawmsak thei hi. Tua lai mun ah i mipi sapite dammawh om ei, tua bang cina om ei, tua bang om ei, nausuak om ei cihte pen tuni in ah nang hong kansak thei ding hi. Tua ahih manin i gen nop in ah tu laitakin ah hih khualzinna pen a thupi mahmah ahih manin i sep ding Zomi it ing, Zomi vei ing i cih a bulpi pen tuni in ah i mipi sapite tungah itna lak a, hih dan a zatui zaha, an nek tui dawn, pumpi taksa kisamte tungah Health Department te nasepna pen Zomi it vei cih pen a lakkhia hi hang, gamtatna tawh a lakkhia hi hang cih pen a kihanthawn nuam hi hang. A kihel nuam peuhmah kikham lo hi. Hih sum le pai bei khempeuh pen ZPCC fundraising, mate, department, finance department te tungtawn pan a mimal piakna, mimal neih sunsun piakna tungtawn ah zong a kizek ahih manin, a kihel nuam khempeuh dammawhte ading ahi zongin, kei dammawhte, Zogam sungah dammawhte ading a en nuam, a pai nuamte ading hih a zat dingin ah ken hih zah hong piakhia ning a ci nuamte in zong kipia ziahziah thei. Tuni a kong gente pen hih lai mun ah piakkhiat nading zong om ding hi. A tuam in ah na piak ding, a fundraising i cih pen tuni in ah a kigen tangtang hi nawn lo in ah ZPCC in ah i media zong, ZPCC nasepnate i update kawm in ah piakkhiatna zong a zong hi pah hang. I gam i lei ah i it ding, i khual ding, i don ding tampi om ahih manin tuni in tuate zong a gen kawmkawm hi pah hi hang. Hih khualzinna pen lawhcing in ah i mipi sapite tampi takin ah 350 val in ah phattuampih hi. Man sungah zong mu ding hi uh teh, doctor siavuan siampipite, surgery siampipite, mate, tuate in ah i gam sungah khualzinna nei in ah i mipi sapi khuaituite i phattuamna ahih manin thungetna phawk ding hi hang cih pen a kihanthawn hi hang. Li in ah tu laitakin ah a lungdamhuai mahmah ZPCC Media Department in ah Zogam sungah administration in ah kisap mahmah camera hoih mahmah zong ngah ta uh ahih manin, hih zong mimalte hanciamna tawh piakkhiat ahih manin, a piakhia khempeuh tungah Topa in a zah tampi nong thuk ding hi. Na gam na lei ading a kisam, gamdang ah tuni in ah i minam sung thu a tel lo, khua le tui haksatna a tel lote in ah a muh theih nadingin ah man tawh, video tawh hoihtakin i zaih theih nadingin ah ZPCC sunga Media Department in ah director te hanciamna tawh camera hoih mahmah fan kizong in ah mimal li le nga in ah piakhia ziau ahih manin, tu in ah camera zong Zogam sung tung ta hi. Nakpi takin lungdam hi, a piakhia nuamte kingah hi. Tu laitakin ah piakkhiatna zong a kihong hi. 2021 panin ah tuni a i ot-ot pen khatvei zong a pia nai lo zong om kha mai ding hi. A pia ziahziahte pau khol un, a pia nai lote zong kipau thei zong pia khawm ding hi hang, i gam i lei ading na kisem a kipanpan ahih manin ah thasan ding hi hang cih pen a kihanthawn hi hang. Hihte khempeuh pen mimal neihsa, mimal kipiakkhiatna tawh na a kisem tu ahih manin, hihte sungah, hih camera sungah na muh uh mante pen man hoih mahmah ahih manin ah, man pen mailamah tampi tak hih lai munah ZPCC Media Department in ah a hun zui in ah hong khahkhia ding hi. Mipi muh theih dingin ah leitung bup a kithehthang mipil misiam hi ta leh naupang kuamah khempeuh in ah tuni in ah Zogam le Zomi ading ah i pankhopnate, i lawhcinnate a pulak i hih manin, tuni in ah Topa tungah zong lungdam a koko hi hang. Tua ahih manin tuni in ah a banah i gen dingin ah tu laitakin ah Zangkung ah, Rangoon ah tu laitakin Federal Zumpi kituah ta ahih manin, hih i Federal Zumpi tuni in ah Pasian in lampi hong honsak in ah i nasemte ahi zongin, Federal Department ahi zongin, tuni in ah ZPCC i kalsuannate, i Zogam Charter tungtawn a kilam dingte pen tuni in ah Rangoon ah zum kihong ta a, a sawt lo in ah Kawlpi Tedim Tonzang Cikha hong tungto ding hi. Tua khit ciang in ah i thungetnate Topa in hong dawn leh, i thungetnate i hat leh i nasepnate hong tangzai semsem ding hi. I pankhopnate lungkituak a, tuni a i fundraising zonna ahi zongin lungkituak a i gen thute tha ngah in ah i pankhop semsem leh hih sang na lianzaw kisem zo zaw semsem ding hi cih pen a thak in ah mipi tungah kihanthawn hi hang. Tua ahih manin i makaite zong thungetna phawk ni. Ei mipite zong i makaite in thungetna hong phawk uh hi. Tua ahih manin namdangte in ah Zomite i kithutuahna hong khenkham nuam in ah lam tuamtuam tawh na hong sem mah taleh Zomite a kikhenkham ngei lo, ei le ei a kithutuakte, ei le ei i kikup theih loh hangin ah tuni in ah i Zogam Charter siksan a, i makaite i thukimnate a taksuah nadingin ah i hanciamnate pen tuni in ah ma a nawt, ma a nawt leh kal a suan toto hi hang. Topa in ah thupha hong pia ding a piakhia nuamte hi taleh, star hong piaksakte hi taleh, suakta takin kipia ziahziah thei hi. Tua ahih manin hih na piakte khempeuh hih lai munah zum nasemte in ah a kisapna bangbang in ah i galkapte tungah an nek tui dawn ahi zongin, mohphu dan in ah khasima sum piak ahi zongin, tua ciangin ah media department in a khualzinna ahi zongin, ahih kei leh federal affair te khualzinna ahi zongin, women department te khualzinna ahi zongin, Zogam vaihawm pawl, Zogam sungah Zogam administration te i khualzinna, Zogam sungah tualsung ki-uknate, Zogam vaihawm pawl i nasepna hi taleh, den a i gen mah bangin Zogam sungah singkung lopate kiphukna hangin ah i gam i lei a tul loh nading, benglote a kicin nawn loh nading, tuni ah ZPCC department sungah Zogam vaihawm pawl in ah tua pen a sawt lo in ah maban hong zom kik ding hi. Tua ahih manin hih i nasepte pen hong thupi mahmah ding ahih manin ah tha a kingah mahmah leh khua tuamtuam ah i zinna ciangciang ah khuapih tuipi in hong panpih in tha kingah mahmah hi cih pen mipi tungah kizasak hi hang. I lungdam mahmahna ah tuni in ah i zumte zong kihong beh in ah sawt lo in ah i nasepnate hong tangzai ding hi. ZPCC ZRA East i kalsuanna pen tuni in ah a lawhcinna, haksatna tampi i nawk ciangin ah i lawhcinna hong nai semsem hi. Haksatna om kei leh i nasep ding, i lawhcin nading lampi om lo a, lawhcinna pen tuni in ah haksatna i nawk ciangin ah, gal le sa tampi neih ciangin ah, i kim i pam ah namdangte in thauvui thautang hong ngat ciangin ah i lawhcinna pen hong nai semsem hi. Nungkik lo in ah i mai i kalsuanna pen in i lawhcinna hong nai semsem hi cih pen tuni in ah a thak in ah kihanthawn nuam hi a. In ah i gen ding thu tampi tak om lai ahih manin tu in ah Zogam sungah CNA in ah bang hangin ah galkap hong kaikhawm zel a, Zomite hong sutuah khawm zel hiam cih pen muhdan, sandan, mate ama mimal tung pan ahi zongin, ahih kei leh ama i muhzia ahi zongin tu kum 5 sungah i tangkoko ahi a um thei lote in bang hanga um thei lo hiam ahi phial zongin, CNA in ah hong sutuah in ah SAC do ding, zungphuk ding ci-in khua tuamtuam ah i mipih, Zo mipih sapihte hong kaikhawm in gal hong dopih, kisai lopi a va si kawikawi, mate tuate kuaman va theihpih lo. ZRA Eastern Command sungah Zomite mipi galkap a si khempeuh pen tuni dongin ah ZPCC zumpi sungah a min khempeuh kiciamteh, hihte pen cikmah hun a kimangngilh thei lo ding ahih manin, ZPCC ZRA East in ah tuni in hihte khempeuh list hoihtak kinei ahih manin, hihte pen neu ngaihsut lo ding hi hang. Tua ahih manin i mipih sapihte, i gam i lei a veite, tuni in ah i Zogam Charter, i policy lenkhawm in ah i kipawl theih ding a thupi hi. I ate mi damdangte in ah hong haza in ah hong khaktansak nuam mah taleh tuni in ah lawhcinna lam ding a ka cih mah bangin a masuan i hih manin, tu laitakin ah thanem lo in ah kalsuan ding hi hang. Tua ahih manin ah tu in ah i dotnop ahi, tu laitakin ah Pasian in zong hong zatsak ahi, Sia Hau Mung a ci zong om ding, Pu Hau Mung a ci zong om ding, a beisa hunte khempeuh ah ama innkuan sung vai taleh, ama mimal vai taleh, sem thasial het lo in ah gam le minam ading nungheisan peuhmah lo in ah tuni dong a kipiakna a khiam nuam het lo evangelist Pasian in hong zatsak, ama tungtawn a zong Pasian in ah mi tampi tak kikhelna, pianthakna hong gotsak ahi. Pasian a itte in a minam it hi cih mah bangin ah tuni in ah Sia Hau Mung tung panin ah thudotna khat, thudotna nam nih i neih nop le zong comment ah na pia unla, i theih nop om le zong, gentehna in ZPCC, ZRA East kalsuan zia na theih nop a om khak zenzen le zong tuni in ah i page te na hawh inla, i website te na hawh lecin tua tungtawn in ah dotna hong phul ding hi. A tuate i thu i late tel lopi in ah dotna i bawl pen i thu hong kidawng thei lo ding ahi zongin na dotnop thu le na tel loh thute pen i website ah thu kicing la kicing om ding hi cih pen hong zasak ing ei. Sia Hau Mung, nakpi takin lungdam ei. Nang tuni in ah buaipipi in ah hih lai mun ah ZPCC Media Department te hanciamna tungtawn in ah na innkuan vai, na mimal vaite nusia in nong kihelhnate nakpi takin lungdam. In ah tu laitakin Zogam sungah 2021 panin ah NLD le SAC kikal buaina hangin ah mipih sapihte in democracy ngah bangin ah kingaihsut khak zenzen hangin ah Kawlgam sungah democracy man kingah nai peuhmah lo. Hi mah taleh hih buaina kum 5 kum 6 hong lut ding ahih manin a masa pen in ah CNA in ah a nasepnate kum 5 sungah ZPCC in ah live tungtawnin i gente pen mipih sapihte kikhelna ahi zongin a tel thei lo ahi zongin a om diam ah i thei kei a, ahi zongin tu laitakin ah kong dot nop in ah CNA i kalsuan zia, Zomite hong suktuah dan, sum a neih zia ahi zongin Zomite sungah thuneihna tawh mate thau muh ngat in ah galkap ding mi kaikhawm in ah galkap ding in ah mi zong in ah a pai lo a ut lote inn khat teng 200 gam, inn khat teng 200 piak ding cih pen hih thu Zogam sungah tu laitakin ah a nasep uh ahih manin nang tung panin ah na muh dan, na san dan tu laitakin i mipite tungah na hop sawn theih dingin ah nang i dawn theih bangbang ci ni ei. In ah nong dawn nadingin ah hehpihna tawh tua hong cial ing ei. Lungdam ei, Pu Pau Kap. Nuam ang ei, in ah dena na gente tu laitakin ah ZPCC nasepnate nong pulakte i zak tak ciangin ah Topa ompihna i ngahna, Pasian in ah ZPCC Zogam Charter thupha hong pia in ah tuni ciang eite pilna siamna hi peuhmah lo in ah Topa ompihna i ngahnate hong kilang toto sa ing ei. Nuam ang ei, tua CNA te i galkap hong donte vai pen nambat khatna pen CNA te i cih tak ciang, CNA te i gen tak ciang en amau a kihua hi lo in ah, ei pen nambat khatna ah amau pen galkapte sang a sia zaw Zomite a dingin ah i tel mahmah ding Zomite in ah tua nambat khat i theih ding kisam sang. Nambat nihna ah amau tun tua banga galkap hong dongdong, aana tawh hong lala cih pen i gam sung pen, Zogam sung pen i gen zel mah bang ah sum le pai tam pianna pen Haimual, Gamgi, Tamu ah, tua khit ciangin ah i Kulu, a Chin State sungah Zomite i tenna teng pen sum le pai tamna pen ahih manin ah hih teng sawt a control theih nadingah amau tuni ciang amau hong kap in ah, a CNA min tawh hong kap in ah, amau i a khem zawh Zomi sungah amau sungah kihel teng a mai-ah hong paisak den in, kikap den i kikap tak ciangah a si pen ei teng mah kihi den in, tua pen a diakin ah Zogam galkap mangpite bangin na a sak mahmah. I kikap ciangin ei teng mah amau i thuzawh ei mi sungah teng mah hong masasak a ei teng kikap lum den cih pen a thuak lah mahmah hi in ah, tun a tua mah amau sungah ei hon khat mah om ding in ah, amau pen hong lut zo ngei lo ahih ciangah ei mi teng mah hong zang ding ah ei teng mah i gam i lei teng mah ah hong simto zel ding. Tua pen a ngaihsutna uh tawh amau tun galkap hong dongdong a sum zong hong ngenngen hi in ah, in hihte khempeuh bel kum tampi i gensa hi in ah, kei bang zong amau sungah zong Pasian thu zong ka genna tam mahmah in, tua sung khawng zong mun khat bangah ka kha tha bek tawh na ma na tun ding hi cih ka genna tungtawnin kei bang no pen tu laitakin ah na sawma khat na leng uh tawh gal hong simin thau lei in ah ko Zomite hong simto in ah na hi uh pen gualzo kisa peuhmah. Tu laitakin gualzo na kisak hang un ah a tawpna ah gual lel veve ding hi uh teh ci a hangsan takin ah a biakinn sung zong ka gen hi. Tua khit ciang khat vei mah zong gen khin ing in ah, hih takah Indianapolis ka piang zawh amau tua Lian Mong Sakhong upa ngiat tawh zong kimu, amah khit zong ka gen hi. no i gal sim dan pen na sawm a khat khawng uh tawh deih taka thau lei a gal na sim uh pen khial mahmah uh te ka ci hi. In hihte khempeuh bel hong bei hun om in teh in tu laitak naisak mahmah hangin ah Pasian thu bang i gen cia i gen theih Faro kumpipa in Israel-te a khahkhiat nadinga Pasian mahmah na lamdang sawm vei a bawl khit tak ciah a khahkhiat pan. Tua mah banga hihte tu laitak hong zawh laitak hi in ah hong zawh nawn lo hun a om ding hi lel in ah hihte pen sawt i thuak loh nadingin ah Zomite kipumkhat a i kipumkhat a i luankhop kei leh a kizo ding hi peuhmah lo. Hihte a kikhaktan zo ding hi lo man ah tuni ka pau a za khempeuh in ah kipumkhat a maw taw. Tun ei mipite in ah i tel mahmah ding i gen den mah hi zel in ah i makaite hawmthawh en mu a pua pan a i deih banga control nuam cihte pawl tua teng GC peuhmah lo. I makaite zong a semsuak ding a sih dong a hong sem ding hi sam lo. Hong kilaih toto ding hi sam. Tu laitak a Pasian in hong koih i makaite, hong koihsak i makaite pen a tiaman i piuh theih ding. Lawmte in ah, Mangkangte in ah, Obama in deih Kawlgam ah kumpi hong sep tak ciang a, a tunga deih uh hi napi in ah hong sep taktak ciang a na sa mahmah uh. Ahi zaw tua sungah Mangkangte khat mah a gen pen Pasian i koih ahih manin ah i lungkim theih ding thupi hi a cih khat pen thupi san. Tua ahih manin ah a gal khawng panin ah makaite in ei deih banga hih lo cih bang ei galvai siam hi lo ahih manin ah tu laitak makaite zong picing pen kei mah in teh ahi zongin ah amau i sepna zong en a tiamat piuhsak in tua thungetna tawh amau a thanemnate thungetna tawh panpih a i vek a i luankhop kei leh tua PDF i cih teng la tun a bei hi ta. Tun Kawlgam pen tua taka transition hong a kilaih ding ahi laitak Hlutdaw pen April kha hong samto leh tu laitak bang transition hun laitak ahih tak ciang a i deih i deih kei a i deih le ei deih le deih lo tawh kisai lo a amau sem toto ding hi na. Tun PDF teng a bei to ding. NUG te tun man ta. Hihte khempeuh ken 2021 Khuado lai Chicago ah ka gen, Khuado ni a ka thugenna Charlotte ah 2022 Zomi Nam Ni ah zong ka gensa hihte. Deih lohna hi loin amau sung kilem lo, kipumkhat lo ahih manin ah hihte nasep GC lo ding ci ka gensa. Tua ahih manin ah tua PDF kici teng tun a bei ding, tun i minam galkapte bek hong cian ding. Ahih tak ciang a hih khempeuh pen i kipumkhat a i luankhop kei leh mite in hong simmawh ding a, eite sungah galkap hong zongzong ding. A ut bangin ah a nang hih ding ahih manin ah Zomite kipumkhat ta ni cih ken tua teng a sawng sau pian ei, lungdam ei. Pu Pau Kap. Zak nupi, Pu Sia Hau Mung Topa in ah thupha hong pia hen, no na gensa thute cini in ah hong tangtung kik. Cini na tampi thu tampi tak hong phawksak in ah kimu kik ahih manin tu hun laitakin ah Kawlgam sungah Mandalay kuam khawngah PDF i cih tuamtuamte zong a galkap sungah ki-ap kik ta cih thu khawng om ven, tua khawng nang zak na nei thua hiam? He, tua Butnagate khawng ki-apna cih khawng social media i muh ngeingai tek hi. Hihte khempeuh pen i gensa mah hi zel in ah, hun khat lai galkap ki-uk sunga a khauh pai mahmah laitak Zomite sungah Topa in hong zatsak Pu Cin Sian Thang te khawng a kimatmat hun lai-a, hun siat mahmah laitaka ZNC le NLD deihtaka na sem khawma a kizawl mahmah pen suhci mahmah in ah, ei pen kitelna lut lo dia cih pen a suhci mahmah, NLD mahmah cia phet zui kau puai ah hong lut in tisa hong phauh pah. Tua mana a beisa i gen zel Kawlte ni khat ni tak ciangin amau tua galkap a deih lote amau sung mah hong ki-ap ding in ah hong kipawl ziau ding hi. Hih Kawlte lungsim pen a beisa i zaksa, i muhsa hi i cihcih i gente tun a tangtung hi ta. Tua i tak ciang amau pen koi lam thahat zaw ci en ziau in tua tungtawn ah hihte lem nawn kei va cih ciang a pheksa ah a lemna a taito mengmeng ahih tak ciang a tuate a ngom om, a ngom toto ding hi. I gen sasa teng mah a tangtung hi cih ding hi lo diam a tawh. I mai, Sia Hau Mung thupi ei. Tulaitakin ah i gam sungah i cih mah bangin ah tulaitak ZPCC, ZRA EC thahatna le i lawhcinnate denin ah tampi tak zong na gen khin ing in ah, a beisa hun sungah CNA i Zomite hong suktuahna tungtawnin ah Zomite khat le khat min tuamtuam vawh in ah SAC do ding hi hang ci-a Zomite a gupgup in ah hong khenkham in ah Zomi le Zomi hong kidosak, hong kikapsak in ah tua bangin ah a nasepnate tu-in ah hong beilam manawh ta ahih manin, tulaitakin ah ZPCC, ZRA EC i nasepna na gensa tungtawnin ah nang i tulaitak kum 5 sungah lawhcinna ahi zongin ah, mate Topa tungah lungdam kohna ahi zongin ah na gen nop pak khawng cin i a omna, gentehna ZPCC, ZRA EC kalsuan zia tungah Pasian hong tonpihna thute, mate kammal khat mal nih khawm dia. I mai lawhcinna i gen tak ciangin ah nambat khatna ah NUG te bangin ah CNA te sanga ei ZPCC hong meeting pen hong kimuhpih masa in ah ZPCC in ah hih bangin ah khinkhai tak ciangin, kalsuan ziate et tak ciangin ah amaute tawh kipawl loh dinga ko hong ngaihsun lai nung, kipawl kei nung cih lian in ah, ko hong kipawl zo kei nung cih lian tawh kinusia lo in ah hong ngaihsun lai nung cih tawh a kikoih hi. Tua pen i lawm lamte in ah amau sanga hong kimuh, NUG in hong kimuhpih masak khawh a theih tak ciang thangpai in amau tawh kimuh tak ciang amau a na lut pah vingveng, 100% a na lut pah vingveng hi. Tun ZPCC in ah kikhinkhai in ah hong ngaihsun lai nung cihte pawl bang pen i gualzawh mahmahna khat, Pasian in ah hong kalsuanpih a, tua bang neng ah thakhat tua i va lut loh, i va lut pah loh pen i gualzawhna khat hi cih tua khatna gen aw. Tua khit tak ciangin tun a beisa hun in ah 2024 sung banga deihtak a hong sim gawp uh i lawmte in, denai cih mah banga ei mi teng bang masasak, tua takah ei mi teng mah bel si sam ing in, hong kuan lam pana tawm si peuhmah lo, amau zong tun tuni ciang amau lam pan gualzo zong kisa mah inteh. Ahi zong ei pen i thatang zong kikhai ahih manin ah ei pen i luang i ban a si pen kitawm mahmah bilbel, hihte khempeuh pen Pasian ompihna tuni ciang in hih banga i ding i dintanna sungah ei ZPCC, ZRA Eastern Command lettuai-a tuni ciang i kalsuanna haksatna om lo hi lo, namdangte i hong langpante pen thukhat lan ei le i kilangpannate khempeuh tuni ciang bang kuakua hong langpang mah ta se leh Facebook sung khawnga kipawlna tuamtuam phut a hong langpang tampi tak zong tun aimit deh bang ci hi. Tun tuni ciang ei khawl peuhmah lo a, tun tuni ciang i ZNV sum bang pen tu sung mah piak cih tak hong kipia maw taw. Pawlkhat bangin ah a ZNV a zong group a zong lut lo napi in ah a za nga a tul a hong piak ziahziah cih khawng bang tu sung bang pen behlap a ciang kibehlap khawng ka ngaihsut tak ciangin ah Pasian ompihna mahmah. Minam khat a bawl Pasian in ah ei teng liliai pen hong nusia het lo a, tuni ciang ompihna pen kilangsa, mailam ah zong Topa ompihna ngah toto ding hi hang. Eite pen den a gen mah bang eite pen mite a simmawh hi lo, mite leitang ah amau a va sim dingte hi lo hang a, i huang sung i leitang eite i inn sung teng a kembit dingin ah a kipan i hih manin ah Topa ompihna ngah toto lai ding hi hang cih maw. Lungdam ei, lungdam ei. Zaknop mahmah ei. Pasian in ah thupha hong pia in ah tuni in ah nangmah i genna tungtawn mah bangin tha tampi na ngai ngei. Tulaitakin ah ZNV khop ah i ta leh member kibehlap banah tulaitakin ah i Lucky Star One te zong i hih live tungah na en unla, na lei tangtang unla, lei nai loten zong hi ta leh YouTube panin ah hi ta leh like hi ta leh share hi ta leh comment hi ta leh star hi ta leh piakkhiatna hi ta leh hong piak khempeuh tawh nakpi takin lungdam cih pen tuni a thakin ah hong gen masa kik nuam ing ei. A tawpna pen ah Sia Hau Mung tungah dotna nei lai ni ei. Tulaitak leitung gam tuamtuam ah buaina, gam khat in ah buaina khat ciat kinei. Tua gam sungah a tuamtuam buaina tampi om ding ahi zongin a gam thu in ah i et ciang in ah tulaitakin ah hih USA gam le tulaitak Iran gam kibuai zia. a tawm mate theihna, mimal muhdan, sandan, theihnate mate, Sia Hau Mung tungah amah i muhdan koi bangin ah hong pai diam, ahih kei leh koi in zo ding, mate a naupang vai bangin ahih leh koi in zo ding, kuan lel ding cih bang ahi zongin haksatna om ding maw, om lo ding, mate USA bang i namgimtuite hong haksa ding maw, hong tawm mat ding, hong tam mat ding cih ahi zongin ama muhdan, tua hehpihna tawh tawm nong gen lai diam, na gen nop bangbang. Lungdam ei le Pu Pau Kap, tu laitaka galvai deihtakin gen bang lang ni ci leng bel Lai Siangtho in ah Persia i cihcih Iran, 1935 kuma Persia panin ah Iran min ah hong kikhel hi. Hihte khempeuh bel Iran, Iraq, Iran bang pen Persia, Iraq bang hileh Babylon. Lai Siangtho sungah om hi thu hi in ah, i thunawngkai piahtana khempeuh pen sutto ni ci leng tawm kei vakin, tu tunga kikap vat pen nungin ah Elon Musk in ah hong post pakna ah Biden in ah billion tua zah huh, tua khit ciangin Obama in tua zah huh, Iran te a huhna. Kei bang tu sung tua a post, hong post zawh ka lungsim ah bang ngaihsun kei hiam cih leh, Iran ten pen i Biden te, i Obama te in ah nuclear na bawl loh nang uh ci sa tho hi in, tua pan a sum tampi pia in ah, tua teng tawh amau lei sungah missile khawng deihtaka letnet hoih nono amau nuclear khawng na bawlbawl hi in ah, tu tunga Donald Trump in tu tung kei kong kah pen Pasian thupha hi a cihcih, a cih tak mah in, tu tung kap kei lian leh lawmte i nuclear ngawng mian leh amau i target pi pen Israel gam bei ding cih hi pah i tak ciangin ah, in tu tung pen Pasian deihna khat om hi cih zong kei bang ka lungsim ah ngaihsun ing. In tua khit ciang tuni ciang a kap uh nai 2 sung khawnga makai hizah thatlum man cih zong pen in na siasa mahmah, zo ding zo lo ding cih tawh kisai in ah i ngaihsut pak ding ah Vietnam gal pen US ten a zo hi tuan lo. Kum tampi, mi tampi taksi, a mi pian pan mi tampi taksi in ah, tua pen sawtpi tak ciangin ah US ten a galkapte withdraw a lakhek kik uh hi. Zo ding zo lo ding cih lian a bel a dik ah, US te i nasepna i tua a nasepna uh zawh ding zawh lo ding cih leh a gam sung kiphel kham ding in ah, amau deih, US ten amau i deih kumpi hong kah leh tua pen a zo hong suak in cin, tun tua zong bel ai leh kigen thei kei maw, tua takin ah lampi a om laitak hi in, tun nisim a sum pen tawm a bei lo ahih tak ciangin ah, tun bel amau hih a mi pian a bel tua amau gam sunga bang namte cia tuate khawng kapsak ding cih khawng zong bel hi in ah, in zo ding zo lo ding cih pen den a ka cih pan mah bangin ah amau deih kumpi tun tua Charles, King Charles i tapa maw, tua US a om pa, tua pate khawng bang Donald Trump a koih to nuam mai ve. Tulaitak lian in bel, Iran te zong a uliante tulaitakin a sin uh khauh mahmah lai ngel in cin, bang ciang khan ding, deihtang len kip zo ding maw, a Donald hi USA te deihdan man hong kalsuanpih pak ding maw cih pen tuatakin a kigen thei kei in ah, hong koici kalsuan in a zo ding a zo lo ding cih lian in ah kigen thei pak ahi mun ah metna le supna in a tawm gen to suak le hang, i zawh leh supna lam a ci leng tun a kisum ta. Kei bang ka inn refinance dia ka hih pen a tipiuhna lo, confirm lian nai lo, process a hih to nai lo in a ka hih leh tua ni khat ni nih sungah tua a interest pen a tu pen ngeng vet lo ciang kah to pak in a, hong kah to pak ciang a hon khat mang kibehlap kha khat a, a dollar 200 kim bang khawng kibehlap to pak in tua pen i sup nai pa tun i zak mah bangin a datsi mun khempeuh man tam, tuna khempeuh man tam ding. Tua khalang zong hi nai lo a, billion tampi kisum khin. Ai cia hi pen bel a US bek hi lo, leitung bup hong thih ding hi na. Tua taka supna pen leitung bup a kituak ding hong suak. Datsi van man khempeuh hong kah ding. Ina, Tua khempeuh tun tua zinan vai bang, tua Hormuz tuikulh bang, tua tak pen a neuno khat in tai 20 le tai 20 bek ahi ve. Amau kilometer 33 kilometer na tai 20 bek in. Tua Oman gei ah, UAE gei ah, tua tak Iran ten tua tak pen a khakkhak uh hi na. Tun tua mana tua taka 20 percent datsi Asia lam a pai 20 percent pen tua pan hin. Tun tua pongman hong pai thei lo ahih tak cianga, tua mana tun a diaka zinan zi pen kah citak hong kah suak ina, mi khempeuh ina a kituak ding hih pen sipuai ah leitung mi khempeuh ina a tuak ding kihin tuak supnapi. Tua ciah Iran te supna tun tuni ciah tu lianin galkhawl le zong Iran te hong kahto kik nading, amau nuclear bante dihtaka a kisuksiat teng hong bawl kik nading pen amau ding ol ol pak lo ding. Sup cih takma mi khempeuh a kisumsuak. Tun hong sawtsawt lai le ei Zomite diak bang gamdang a om teng mah ina inn lama te sum a kikhak ahih tak ciah kikhak zo nawn lo ding. Khak zawh ngen lo ei hi taka omte mahmah zong pongman a inn sapte ei pia zo diam cih tampi hong om to ding. Metna leuleu a bel amau a Iran te bangin tua a nuclear vai khawng deih tang zom zo pak lo ding ahih tak cianga tua taka pen tua a kap lamte i Israel le US te i metna a nuclear teng bawl zo nawn lo ding. Tua khit ciang tua tungtawna nuclear bawl zo nawn pak lo ding. Nambat khat, nambat nihna a diaka amau i hih a lutunte Islamic naingan teng pen hong kiphelkham ding ahi ve tun. A kipumkhatna uh. Tun lawmte na tua kima Saudi cih khawng, Kuwait sunga cih khawng, a kim a pam Iraq sung khawng, a Iran te mah kap cih tak kap ahih tak cianga amau Islamic na gam sunga gam pawlkhat tawh tun hong kikap ding uh ahi ve. Amau sung teng i kipumkhatna pen hih munah hong kiphelkham ding ahih ciah tua pen US te gualzawh mahmah na, met mahmah na hong suak. Tulaitakah a kapna billion tampi kisum mah. Ahi zongin ah den a i gen Kuwait, Saudi, UAE, Oman suah tua kima amau i Islamic gam teng, a diaka US te i galphawl teng a kap mangna, a tanzung kha a kap mangna in a pen amau sung pen kiphelkham ding ahih ciah tua pen US le Iran te met mahmah na hong suak. Tua ahih ciah amau pen deihtang kipumkhat zo nawn kei leh hih US te amau super empire, super power pen tampi tak kalsuan nang lem ding. Tua amau hong kiphelkham ding metna, a nuclear vai hong hih zo nawn lo ding. Tua hi ciah a thumna, tu tunga gal kikapna pana US te galvan a hoihna pen mipi in tel mahmah ahih tak cianga US te i galvan zuakna ah lawhcing mahmah ding. Sente a khawng tawh kikhaih dan pen tel mahmah ahih cianga US ten a galvan zuakna pen mundang gamdangte a lei nadingah tampi tak hong khawng beh ding. Tua metna, tua khit ciah a thumna, hih bang gal a om tak cianga a khua nei a ngah a la ngeinge a om den. Tua pen tua tak Senten tua a khua nei a la. Senten pen mipi muhna ah ei khawlta vo gal pen hoih lo hi, sawt hoih lo hi ci gengen napi in amau i lungsim taktak pen US ten tua bang gal sim koikoi, sim koikoi ding, US te pen hong zawng, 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 zawng dingin amau tua kikal a sipuai tawh hong hau toto ding, galvan hong hau toto dingin ah ci amau i ideology ci ding amau i a politic kimawlna tua khat hi ngeinge. Tun UN khawng a pen hih a gal khawl le hoih ding hi a cih cih uh hang amau a pen hih mun sap a khua nei a lala ahi ve. Tun a taktaka Ukraine le Russia khawng gal sawt veipi kikap ding, US ten Russia, Ukraine te huhhuh dingin ah tua kikal ah Sente amau na na kitawmtawm ding, sum le pai galvan na kitawmtawm ding, amau tua pen gal sawt theithei leh tua ciang tua bang gal a sawt tak ciangah tun Russia bangin ah mundangah a zinante uh, a gas te uh zuak thei lo ahih tak ciangah, Sen in tua lei ahih tak ciangah, lei ahih tak ciangah mite sangah tawmno khat amau lei thei. Tua banga gal tam le US ten gal kikapna tam le Sente hau semsem, amau tua mun a khua nei tam a la toto hi. Sente na hih mun sanah a met a na dokdok ahihna pen zong i tel mahmah ding kisam. Tua mana amau pen tun Donald Trump hun sung khawng bel Taiwan khawng la ngam khol kei bak in ah, tun lawmpa tetan khawng bei le bel lawmte tun au au a sa ta hi. Taiwan khawng teng phei ziau ding ahi ve. In mi gal kikapkap ding amau hauhau ding cih amau a khua nei khat a la nginge hi in maw taw. Tua khat zaw i tel nginge ding. Hih galvai bel bei pakin um khol keng maw ken kei i muhna bangah. A US te a hua panin ah amau a galkapna a withdraw phial zongin ah amau tulaitakah mi piana mi a neihte khawng uh a thauh pante khawng tawh hong hih toto dingin ah gal bel veng pak khol kei in cin. Ang tulaitak khat a om khat ah Iran gam sungah tua nungkum a sandah piak kipat a pen tua beng vai khat a tua ban khat kikhak in tua pen tua ban pen in ah a met tampi a piak uh in tua ban a kikhak tak ciang mipi hong so in ah sandah piak mang in tua mipi sandah piak mi 30,000 a kap lum uh ahi maw Iran ten. Tun bang om leuleu hiam cih leh kumpi ban kikhak leuleu a khong khempeuh kikhak mah. Bangmah sum koih khempeuh in thoh thei lo ahih tak ciang tun a mipi sung a buai mahmah ahi ve. Tun tua banga hong buai toto leh a kumpi in ah a sum deih tang thoh to leh zong la guiphuang puah mung om to dingin tua dan hong kizom to leh zong a gam sung kikhel vat thei. Hih gam kikhel ding bel ahih leh galhatna tawh zong bel hi sam, hi sam in ah Pasian i phalna, Pasian bangtan vei hun ciangin ah vengsak ding, bangtan vei hun ciangin ah a gam sung kikhelsak ding cih bel Pasian khut sung om sa ngei. Lungdam ei leh hong sawt pian ei. Lungdam ei, lungdam ei, zaknop ei, zaknop mahmah ei. Ina tulaitak na gen mah bangin ah USA gam sung hi ta leh leitung mun tuamtuam ah tulaitak namgimtui pen hong man khang ding, inn man lo mante hong khang ding dinmun hi ina hih galte galkap gam khat le gam khat kidona hangin ah buainate pen hong veng pak lo ding ahih manin ah na genna tungtawn in ah i ngaihsut ding le i phawk ding thu tampi hong theisak ahih manin lungdam mahmah ei. Sia Hau Mung, den ciang in ah a tawpna lam hisak ni in ah nang hun tawp thungetna hong neihsak inla ZPCC media te hanciamna tawh kalsim in ah a kizom i media te hanciamna tawh tuni a Zogam sung hi ta leh leitung mun tuamtuam ah Zomi le minam a ding a nasemte hi ta leh Zogam Charter tungtawn a i kalsuan nading a tuni ciang dong i hanciamna kim le pam ah CNA te in ah hong nawngkaisakna, i misate hong sutuaina, i mi, ei mi, Zomi le Zomite hong kikap tuahsak a, a nasepnate zong a sawt lo in hong bei ding. Tua ciang in ah Zogam vaihawm pawl in ah a beisa i gen mah bangin ah Zogam sung singkung lopate phuk nawn lo in, beng lote, nidang in ah ZPCC, ZRA EC beng ci ngi ci in ah social media khawng a gengente in ah tuni in ah ZPCC, ZRA EC in ah tuate a bei nading in ah Zogam Charter tungtawn in ah thu le late action kila to in ah man mun kila to hi cih pen tuni in ah kithei to ta hi cih pen tuni makaite tung pan kiza hi. Tua ahih manin i nasepnate Topa in hong lawhcinpih in ah tu in ah a sawt lo in ah zong a ban in ah i gen ding thu hong tam semsem ding ahih manin i pankhopnate thasan khawm in ah thungetna tawh phawk ding hi hang. Zogam ni khat ni ciang hong pallun ding hi. I makaite sak le khang ah mun tuam gam tuam a om mipil misiamte hi ta leh minam le gam a ding a sepna bawlna maban tuamtuam a zangte khempeuh Topa in ah na supna bainate khempeuh ah hong thuk kik ta hen cih pen tuni in hih lai mun panin ah ken Topa min tawh thupha hong pia ing ei. Tu in ah i hun khempeuh i zawh nading in ah a tawpna lam hisak ni in ah, hun zui in ah mai kal ahi zongin zing ciang zong a kimu kik ding hang a, Pasian in ah cidamna hong pia hen la, live tungtawn in ah a kimu kik zel ding in ah Topa in thupha hong pia hen. Hun khak nading in ah a tawpna Sia Hau Mung in ah man thupha piakna tawh i Topa Jesu tungah thupha piakna tawh hong neihsak le maw. Na mic kikhak. Oh, sorry. Thungen ni le Topa lungdam ung Topa. Tuni ciang nangmah ompihna teng ka ngah man uh na minsan kong phat uh hi Topa. Ka Zogam galkapte uh Topa ka gam ka lei uh a cing a kembit ahih mah bangin amaute tungah tuni ciang cidam ludamna kalsuannate khempeuh ah nangmah ompihna ka ngah ban uh ah mailamah Topa amaute a sungah ngaihsut siamna, gelsiamna le pumpi mahmah cidam ludam in ah nangma ompihnate ngah tawntung a, a om omna ciat uh ah nuamsa in, ni khat ni tak ciangin ah ka ngah ding uh ka Zogam uh leitang uh ah kohte man thu ka ngah dong uh kohte in ah ka gam uh koh le koh ki-ukna ka ngah dong uh lungkia het lo in ah ma a suan zo tawntung dingin ze-etna khempeuh panin ah Topa gualzawhna hong pia toto lai ta in. Ko Topa ZPCC sung zong Topa nangma ompihnate ngah in ah khat le khat nangma ompihnate ngah cidam ludam in ah ka nasep mabante uh ah mapai daupaina thupha nong piak mah bangin mailam ah ka Zogam galkapte in ka panpih zawh semsem nadingun ah sum le pai a kipanin nangma tungah thungetsakna kipan ah Topa tuate khempeuh lungkia het lo in ah ma a nawt zo tawntung dingin mimal khat ciat thupha hong pia ngiat ta in. Tuni ciang nong cing nong kepsana nong ompihnate hangin ah na min siangtho kong phat uh hi. Mailam kalsuannate khempeuh ah kote deihna bang hi lo in ah Topa nangma deihna bangin ah a kalsuan zo tawntung ding, nangma ompihna a ngah tawntung dingin ah a lamdangin ah thupha hong pia in cin sihna pan hong thokik Nazareth khuami Jesu min ah thu kong ngen vanglian Topa ka Pasian aw. Amen, amen, amen. Lungdam ei, lungdam a ngei leh Zogam zingpha, i tupna lam zanpha maw le.